Tere, mina olen Tähehaljas. Täna räägin sulle loo, kuidas kuu tõusis öötaeva kohale ja valas maailma pehme hõbedasse kuma, mis paitas hinge ja tõi esile kõik peidetud tunded. See valgus äratas emotsioonid ja pani südamed kuulama oma sisemist rütmi. Kuu näitas igale märgile, mida nende süda vajab, kuidas hinge soojendada, kuidas unistada ja kuidas sisemaailmas peituvat tarkust avastada. Nii hakkas kuu valgus voolama läbi kõikide tähemärkide, kandes rahu, turvalisust ja sisemist väge. Kui kuu tõusis jäära märki, süttis öö nagu esimene säde, mis lõhub pimeduse. Tema valgus oli kärsitu ja julge. Ta ei tahtnud oodata, vaid tormas südamesse nagu leek, mis äratab ellu uue hommiku. Kuu jääras pani hinge tundma tugevamini, kiiremini, kirglikumalt. Tunded ei seisnud paigal, vaid sähvatasid nagu välgunool. Rõõm, viha, armastus või kurbus tulid alati puhtalt ja otse. See oli lapselik ausus, mis ei osanud varjata ega teeselda. Jäära kuu sosistas, ela julgelt oma tunnet, ära hoia seda tagasi, sest just tunded on see tuli, mis paneb elu käima. Kui kuu laskus sõnnimärki, muutus öö pehmeks ja rahulikuks, just kui maa hingaks sügavalt ja aeglaselt. Tema valgus ei tormanud, vaid laotas nagu viljakas põld kevadise päikese all, soe, kindel ja toitev. Kuu sõnnis pani hinge otsima rahu ja stabiilsust. Tunded muutusid sügavateks ja püsivateks nagu juured, mis hoiavad puud kindlalt maa küljes. See oli armastus lihtsate asjade vastu, kodusoojus, hea toit, puudutus, mis ütleb rohkem kui 1000 sõna. Sõnni kuu sosistas, hoia seda, mis sind toidab ja toob rahu. Tunded, mis on ausad ja lihtsad, on su suurim rikkus. Kui kuu jõudis kaksikutesse, ärkas öö nagu kergelt sosistav tuul, mis toob kaasa sadu lugusid. Tema valgus oli mänguline ja liikuv, just kui tähed ise jutustasid üksteisele saladusi. Kuu kaksikutes pani hinge janunema sõnade ja mõtete järele. Tunded liikusid kiiresti nagu linnud taevas, tuues korraga nii uudisimu kui ka rahutust. Kõik tahtis olla öeldud, jagatud, mõistetud. See oli kuu, mis pani südame otsima seltskonda, naeru ja vestlusi, kus iga sõna võis süüdata uue sädemega mõtte. Kaksikute kuu meenutas, ära karda küsida, mängida ja otsida, sest ka tunded vajavad tiibu, et lennata. Kui kuu jõudis vähirüppe, muutus öö pehmeks ja koduseks, nagu meri, mis kallistab randa. Tema valgus ei olnud vali ega terav, vaid hell ja kaitsev, just kui embus, mis ei lase üksi jääda. Kuu vähis pani hinge igatsema turvalisust ja lähedust. Tunded voolasid nagu lained, kord rahulikult, kord tugevamini, aga alati sügavalt ja ehtsalt. See oli kuu, mis meenutas, et kodu ei ole ainult seinad ja katus, vaid ka südameside nende vahel, keda armastad. Vähikuu sosistas, sinu süda on su kindlus, hoia ja lase end hoida. Kui kuu säras lõvis, muutus öö lavaks, kus iga süda janunes väljenduse ja rõõmu järele. Tema valgus oli soe ja mänguline, nagu tuli, mis ei põleta, vaid kutsub tantsima. Kuu lõvis pani hinge otsima rõõmu jagamist, soovi olla nähtud, armastatud ja tunnustatud. Tema kiirgus kutsus esile loovuse ja mängulisuse, andes emotsioonidele tiivad. Süda säras soojuse ja hellusega, mis kergitas kõiki, kes tema lähedale sattusid. See oli valgus, mis julgustas särama, naerma ja oma tundeid vabalt jagama. Lõvikuu sosistas, ära karda olla valgus,
Su rõõm on kingitus, mis tõstab ka teisi. Kui kuu langes Neitsisse, muutus öö selgeks ja vaikseks nagu hoolitsev käsi, mis seab iga asja oma kohale. Tema kuma oli peen ja tähelepanelik, justkui valgus, mis leiab tee kõige väiksematesse pragudesse. Kuu Neitsis pani hinge igatsema korda, puhtust ja hoolimist, soovi teha maailma paremaks läbi väikeste tegude. Iga pisiasi on oluline ja iga hoolivus loob terviku. Ta otsis selgust ja süsteemi, et rahu püsiks ning segadus südant ei raputaks. Tema valgus julgustas teenima ja toetama, andes tunnet, et iga panus loeb ning hoiab hinge tasakaalus. Neitsi kuu sosistas. Tõeline armastus peitub tähelepanelikkuses. Hool on valgus, mis toidab hinge. Kui kuu libises kaalude märki, muutus öö pehmeks ja helgeks, justkui järvepind, mis peegeldab kuu valgust. Tema kuma kandis endas ilu ja rahu, soovi tuua südamesse tasakaalu. Kuu kaaludes pani hinge igatsema harmooniat, soovi jagada elu kellegagi, kes kõnnib samas rütmis. Ta õpetas, et tunded vajavad tasakaalu ja iga süda otsib oma peegeldust. Ta kutsus maailma rahu ja õiglust, hoides eemal tülisid ja ärevust, tõi ilu ja pehmuse, mis sidus hinge teistega. Kaalude kuu sosistas. Õnn sünnib siis, kui kaks hinge hingavad nagu üks. Kui kuu laskus Skorpioni märki, muutus öö sügavamaks ja salapärasemaks. See oli kuma, mis ei peegeldu vaid pinnalt, vaid tungib otse hinge tuuma. Kuu Skorpionis äratas tunded, mida ei saanud peita. Kirg, hirm, igatsus ja muundumine. Ta õpetas, et tõeline lähedus sünnib siis, kui julged näha nii enda kui teiste varju. Läbi kriiside ja puhastumise leiab ta ununemise ning rahuneb vaid intiimses ja usalduslikus sügavuses. See oli kuu, mis sosistas. Pimeduse südames tärkab valgus, mis ei kao kunagi. Kui kuu jõudis Amburi märki, tõusis öötaevas justkui avaramaks. Tema kuma ei jäänud seisma ühe koha peale, vaid sirutus horisondi taha, sinna, kus ootavad uued teed. Kuu Amburis äratas hinges igatsuses seikluse ja vabaduse järele, janu teadmiste ja tõe vastu. Tema valgus andis julguse küsida ja otsida, uskuda, et elu on suurem kui silmapiir. Hing rahuneb, kui saab liikuda mööda uusi teid, avastada tundmatut ja kogeda maailma ausalt, otsekoheselt ning tähendust otsides. Ta sosistas. Iga öö on teekond ja iga vastus avab uue ukse. Kui kuu astus kaljukitse märki, muutus öö tugevaks ja kindlaks, nagu kalju, mis seisab tuule ja aja ees. Tema kuma andis hingele püsivuse ja kannatlikkuse, tuues rahu sinna, kus varem valitses segadus. Kuu kaljukitses ilmus nagu vaikne mäetipp, pakkudes rahu ja stabiilsust. Tema valgus tõi vajaduse korra ja rutiini järgi, andes turvatunnet kiire maailma keskel. Ta kogus tundeid kui kalliskive, õpetades, et kannatlikkus ja järjekindlus muudavad iga teo tähendusrikkaks. Kaljukitse kuu näitas, et tõeline tugevus sünnib seest ja samm-sammult. See oli kuu, mis sosistas. Kõrgeimad tipud on vallutatavad kannatlikkusega ja südamekindlusega. Kui kuu jõudis veevalaja märki, laienes tema kuma vabaduse ja ootamatuse valguseks. Ta tõi hinge värskuse, uudishimu ja julguse mõelda kastist välja, näha kaugemale tavapärasest. Kuu veevalajas äratas hinge vajaduse vabaduse ja originaalsuse järele, soovi tunda end erilisena ja mõelda teistmoodi.
Ta toetas vajadust siduda end teistega, kes mõistavad erinevusi ja austavad individuaalsust ning julgustas hinge uurima, küsima ja looma oma tõde. Kuu veevalajas äratas seesmises ära, mis soovis revolutsiooni mitte välises maailmas, vaid hinges, et iga inimene leiaks julguse olla tõeliselt vaba. See oli kuu veevalajas, mis sosistas. Vabadus ja uuendus sünnivad siis, kui julged unistada ja jagada oma valgust. Kui kuu astus kalade märki, muutus öö õrnaks ja unistavaks, nagu pehme kuma, mis paitab hinge. Ta äratas meis kaastunde, sügava intuitsiooni ja oskuse tunda ühtsust kõige elavaga. Kuu kalades tõstis hinge vee äärde, kus kõik voolab ühes rütmis ja kõik ühendub. Seal ärkas vajadus kaastunde ja mõistmise järele, soovi tunda end osana suurest tervikust. Kuu näitas, et süda vajab unistamist ja tundmist, et iga tunne on oluline ja iga side maailmaga väärtuslik. See oli aeg, kus hing õppis sulanduma, andma ja vastu võtma, leides rahu vaikuses ja usku igavikku. See oli kuu, mis osistas. Kuula vaikust, usalda tundeid ja lase südame valgusel juhatada sind. Kuu valgus näitas, kuidas meie sisemaailm peegeldab kõike, mida päike on valgustanud. Iga märk andis hingele oma tooni. Jäär õpetas julgust ja otsust, sõnn kindlust ja rahu, kaksikud uudishimu ja mängulisust, vähk hoolivust ja kodusoojust, lõvi rõõmu ja loovust, neitsi tähelepanelikkust ja teenimist, kaalud harmooniat ja õiglust, skorpion sügavust ja kirge, ambur seiklust ja tarkust, kaljukits visadust ja sihikindlust, veevalaja vabadust ja uuendusmeelsust ning kalad kaastunnet ja unistust. Kuu kandis edasi iga tunde, saladuse ja unistuse, hoides öö rahu ja sisemist tarkust. Nii näitas ta, et meie sees peituv valgus on osa ühest suurest tantsust. Sisemine maailm ja väline elu on ühendatud ning kõik tunded ja kogemused on väärtuslikud ja olulised. Ja kui kuu sosistas hinge saladusi, tõusis silmapiirile märk, mis näitab maailmale, kes me oleme. Valgus, mis teeb nähtavaks meie sisemise olemuse. Selline oli täna kuu lugu. Kui tahad kuulda, mida tähed veel pajatavad, siis anna mulle märku. Sinu tagasiside on mulle nagu väike tähevalgus. Ja võib-olla kohtume juba järgmises loos, kus tähed jutustavad edasi.